Azul merra fell-awen, ay imdukkal i ɣ-d-issikiden, i ɣ-d-ismeḥsisen. Ansuf yis-wen ɣer tedwilt-nneɣ imi nsemma Awal d usirem. D awal n Sidi Ṛebbi, d asirem nesɛa, d leslak i d aɣ-d-yefka di Yasuɛ Lmasiḥ. Aql-aɣ nettawi-d ɣef tebrat tamezwarut yura uqeddac Buṭrus. Aql-aɣ deg yixef amezwaru, ad nsel ass-agi i tseddarin si 8 ar 12. Lenbiya caren ɣef wayen yeɛnan leslak i wen-d-ihegga Sidi Ṛebbi. Meyyzen, qellben ad d-afen lawan d wamek ara d-iḍru wayen i d-ixebber Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan deg-sen. Axaṭer d Ṛṛuḥ-agi n Lmasiḥ i d-ixebbren ɣef wayen ara yenɛetab Lmasiḥ akked tmanegt ara d-yasen deffir leɛtab-agi. Ittubeggen-asen-d belli mačči i nutni, meɛna i kenwi i d-xebbren ayagi. D ayen i wen-d-xebbren tura wid ittbecciren lexbar n lxir s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i d-ittuceggɛen seg yigenni. Ula d lmalaykat bɣant ad walint annect-agi. Ay imdukkal, newwi-d yakan ɣef Buṭrus. Buṭrus d yiwen seg inelmaden n Lmasiḥ, iɛacen akked Lmasiḥ, iwalan tamanegt n Lmasiḥ s wallen-is. Degmi tibratin-agi i ɣ-d-yura, yura-d snat tebratin i tmezgida, i umezruy, d cchada, d tagwa. Tabrat-agi tamezwarut aql-aɣ deg-s nettawi-d fell-as, yenna-d s wallen-nneɣ i nwala lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Yenna-d Lmasiḥ i ɣef d-nettmeslay, mačči kan d nnbi, mačči kan d kra n umalway n ddin, lameɛna d Ṛebbi s yiman-is i d-yusan ɣer leslak n ddunit, ɣer leslak n talsa yeɣlin di ddnub si Adem akked Ḥewwa. Sidi Ṛebbi yefka-d leslak, yefka-d asirem, yefka-d tamsisit-ines, lemɛahda-ines, isnekmal-itt di Lmasiḥ. Buṭrus, aytmaten, yura-d tabrat-agi i wakka ad aɣ-d-ismekti lsas-agi n liman nesɛa di Lmasiḥ, d asirem zeddigen. Newweḍ-d ɣer tseddarin si 8 ɣer 12, ad tent-id-nawi yiwet yiwet, aytmaten. Ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi. Iqqar-aɣ-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is: "Tḥemmlem-t mebla ma twalam-t." D Buṭrus i d-yettarun, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i d as-d-iweḥḥan imeslayen-agi, yenna-d: "Tḥemmlem Lmasiḥ mebla ma twalam-t. Tḥemmlem Sidi Ṛebbi mebla ma twalam-t." Acḥal ɛziz ɣer Sidi Ṛebbi, aytmaten, lettkal tesɛam ar ɣur-s. Kenwi ur t-nwala ara, lameɛna tumnem yis, yerna tḥemmlem-t. Tḥemmlem-t mebla ma twalam-t, tumnem yis ɣas akken ar tura ur t-teẓrim ara. Akken yeqqar deg wawal-is, amarezg n win yumnen, axaṭer d wigi kan i d lfayda. Akken neqqar s teqbaylit, d liman kan, aytmaten, i d ras lmal. Yenna-d: "Lferḥ-nwen d ameqqran, armi ur tezmirem ara ad t-id-tesfehmem s imeslayen." Lferḥ, ay aytmaten, mi ara nili akked Sidi Ṛebbi, mačči d lḥaǧa i nezmer ad t-id-nini s imeslayen-nneɣ neɣ s ixemmimen-nneɣ. Lferḥ igenwan, lferḥ, ay aytmaten, n win ixelqen igenwan d lqaɛa. Walit kan, ay aytmaten ɛzizen, win ixelqen igenwan d lqaɛa, yusa-d ad aɣ-isellek, yusa-d yefka-aneɣ-d leslak. Atah d acu i yebɣa ad aɣ-t-id-ismekti gma-tneɣ Buṭrus, yenna-d: "Lferḥ-agi mačči d lḥaǧa i tzemrem ad t-id-tinim s imeslayen-nwen neɣ ad t-id-tɛebbṛem s ixemmimen-nwen." Lferḥ d-ittak Sidi Ṛebbi, ay aytmaten, d lferḥ yugaren kra yellan d lferḥ. Asirem yellan ɣer Sidi Ṛebbi, ay aytmaten, d asirem yugaren kra yellan d asirem. Tḥemmlem-t bla ma twalam-t, tumnem yis ɣas akken ar tura ur t-teẓrim ara, daymi lferḥ-nwen d ameqqran, armi ur tezmirem ara ad t-id-tesfehmem s imeslayen. Axaṭer lfayda n liman-nwen d leslak n terwiḥin-nwen. Aytmaten, Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-d i wakken ad nettusellek. Aṭas i ijeɛlen tura tudert tamasiḥit d ddin, kra d rrehban ahat, ur tetten, ur tessen, ad ttɣiman kan weḥd-sen, beɛden ɣef ddunit merra. Ala, liman amasiḥi, aytmaten, d tudert, d leḥmala, d tizeṭ umeslay, d tudert-nni yesɛan anamek, d tudert-nni yettfeggiḍen d aman zeddigen, yettfeggiḍen di tudert-nneɣ, aytmaten, d leḥmala n Sidi Ṛebbi, d tudert yesɛan anamek. Sidi Ṛebbi, aytmaten, yessawel-aɣ-d i wakken nɛic akked-s, yessawel-aɣ-d i wakken nizdig, axaṭer issufeɣ-aneɣ-d si ṭṭlam, issufeɣ-aneɣ-d, aytmaten, si Maṣer, issufeɣ-aneɣ-d si tkelwa n ddnub, issufeɣ-aneɣ-d seg wayen n diri, issufeɣ-aneɣ-d seg wayen yesneḥcamen, issufeɣ-aneɣ-d si lehlak, si ṭṭlam, si ddunit iɛewjen. Issufeɣ-aneɣ-d si lehlak, Issufeɣ-aneɣ-d si tmeqbert, nella nemmut, aytmaten, di ddnub, yewwi-yaɣ-d ar tudert. Degmi, aytmaten, akked Sidi Ṛebbi, ass-agi d tudert. Asirem ɣer Sidi Ṛebbi d ayen ur nfennu ara, d ayen ur nesɛi ara tilas, axaṭer ad nidir akked Sidi Ṛebbi. S teqbaylit, neqqar-it-id d awal, ad nidir ar nemmet akked Sidi Ṛebbi, aytmaten, ad nidir i lebda. Ad awen-d-iniɣ ayɣer, axaṭer Lmasiḥ yeɣleb lmut, aytmaten. Lmut n Lmasiḥ ɣef umidag d lmut yesɛan azal, d asfel zeddigen yettwaqeblen ɣer Sidi Ṛebbi. Ixelleṣ deg umkan-nneɣ. D asizref n Sidi Ṛebbi, d taxdemt n Sidi Ṛebbi i d-ibanen ɣef umidag, ɣef ṣṣalib, mi akken yemmut Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. D acu kan, ass wis tlata, imi yeḥya-d si gar lmegtin, yefka-yaneɣ-d tarennawt, yefka-yaneɣ-d leslak. Degmi d-yenna, ur ken-ttaǧǧaɣ ara alamma tefna ddunit. Atah ihi usirem nesɛa ar ɣur-s, aytmaten, ɣas ur t-nwala ara, ur t-neẓra ara, lameɛna numen s wayen i ɣ-d-yefka, numen s wawal-is, numen s wayen akka i ɣ-d-yenna gma-tneɣ Buṭrus, d cchada n Lmasiḥ, d tidet yeɛnan Lmasiḥ, yenna-d, ur ken-ttaǧǧaɣ ara. Lfayda n liman-nneɣ, aytmaten, d leslak n terwiḥin-nneɣ. Aytmaten, awufan a Ṛebbi, ad neẓẓu, ad nefres, ad nexdem, ad nheggi i tudert n dayem, i tgelda igenwan, ɣer dinna ara nruḥ, aytmaten. فيك يا نبع الحنان راحة القلب الكثير، فيك يا نبع الحنان راحة القلب الكثير، أنت تشفي كل آن، فاشف نفسي يا قدير. ضل قلبي بالغرور واحتواني الكبرياء، ضل قلبي بالغرور واحتواني الكبرياء، فتعبت من شروري، صرت دائم البكاء، فتعبت من شروري، صرت دائم البكاء. فيك يا نبع الحنان راحة القلب الكثير، فيك يا نبع الحنان راحة القلب الكثير، أنت تشفي كل آن، فاشف نفسي يا قدير. Ad nkemmel awal-nneɣ, ay atmaten. Gma-tneɣ Buṭrus di tebṛat-is tura a ɣ-isselmed belli Yasuɛ Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi, ixdem ccɣel-is deg umezruy. Ayen akk yuran di Tira Iqedsen, di Lɛahd Aqdim, d lanbeyya imezwura, seg ussan n txelqit, igdud n Bni Isṛayil, igelliden n Bni Isṛayil, lemɛahda i d-issers Sidi Ṛebbi, isuḍaf-is i d-yefka i Musa, d Tawrat, lanbeyya merra, caren-d ɣef Lmasiḥ. Tura Buṭrus ad aɣ-d-ismekti ayagi, ad aɣ-d-ismekti belli ayen akk yeḍran, ayen akk iɛeddan, lanbeyya merra caren-d ɣef leslak-agi i ɣ-d-ittunefken ass-agi, d tarzeft, d azal, d tukci di Yasuɛ Lmasiḥ. Buṭrus ad aɣ-isselmed, ay atmaten, ad aɣ-d-yini tudert-nneɣ tamasiḥit tesɛa azal ɣer Sidi Ṛebbi, ulamma deg umezruy. Imasiḥiyen mačči d wid yettɛicin ḍerfen iman-nsen ɣef umezruy neɣ ɣef ddunit. Deg umezruy yellan, Sidi Ṛebbi yusa-d ɣer umezruy n yemdanen, ay atmaten. Sidi Ṛebbi yusa-d ɣer talsa. Lmasiḥ d Ṛebbi i d-ibanen di tmanegt-ines, di ṣṣifa n wemdan, akken ad isellek imdanen. Yusa-d deg umezruy, di lawan asmi yeḥkem Ṛṛuman timura merra n yigrakal, i d-yusa Lmasiḥ. Ddaw lḥakem Bilaṭus i yenneɛtab ɣef umidag, i yettuṣleb, d Bilaṭus i yefkan ttesriḥ i wat Isṛayil i wakk ad t-ṣelben. Ayagi d amezruy, ay atmaten. Ayagi merra Sidi Ṛebbi ihegga-t-id si tazwara, Dɣa Buṭrus ad aɣ-d-ismekti ayagi, belli leslak-agi d ayen i d-yextar Ṛebbi, isnekmal-it di lawan ilaqen, i wakken ad nettusellek, i wakken ad nuɣal d tarwa n Sidi Ṛebbi, ad t-neɛbed s ṛṛuḥ s tidet. Ad nɣer ihi tiseddarin, yenna-d: "Lfayda n liman-nwen d leslak n terwiḥin-nwen." Lebɣi n Sidi Ṛebbi, aytmaten, d leslak n yal yiwen. Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad tḍaɛem. Ay akken tellam, ay imeddukal, a timeddukal i ɣ-d-ismeḥsisen, deg yexxamen-nwen, di lḥerma-nwen, di ccɣel-nwen, di lxedma-nwen, di twaculin-nwen, Sidi Ṛebbi yebɣa ad tettuselkem. Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-tuɣalem ar ɣur-s, ad d-teffɣem si ddunit iɛewjen, ad d-tasem ɣer tudert, ad d-tasem ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, ad isfeḍ imeṭṭawen-nwen, ad isfeḍ ddnubat-nwen, ad awen-yefk tudert tajdiṭ. D wagi i d iswi n Sidi Ṛebbi. Yenna-d: "Lanbeyya caren-d ɣef wayen yeɛnan leslak i wen-d-ihegga Sidi Ṛebbi." Atah ayɣer d-llan lanbeyya. Lanbeyya n tidet, ay atmaten, teẓram amek ara ten-tɛeqlem? D wid akken d-iggaren tiɣri, d iɛeqqayen yessawalen, d tiɣri n Lmasiḥ i ɣef ttɛeggiḍen, d wid d-iqqaren: "Ataya umsellek, Yasuɛ Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi, ad yemmet ɣef ddnubat-nneɣ, ad d-yeḥyu ass wis tlata si gar lmeggtin." D wigi i d lanbeyya. Ruḥ akkin ar Musa, ar Icɛaya, ar Izikyal, alamma d Yeḥya aɣeṭṭas, mi akken iwala Lmasiḥ, yenna-d: "Hatah izimer n leslak ara iselken imdanen, ara yekksen ddnub n yemdanen." Ay atmaten, d wigi i d lanbeyya n tidet. Ihi lanbeyya merra caren-d ɣef leslak-agi i aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Ad nkemmel leqraya-nneɣ. Di lawan-nsen, lanbeyya-agi merra, si Musa alamma d Yeḥya aɣeṭṭas, d Yuwil, d Icɛaya, d irgazen mucaɛen, ixtar Sidi Ṛebbi, ila Ilyas, nnbi Ilyas, ila Eli, ila Elize, d wiyaḍ merra, hedṛen-d ɣef Lmasiḥ. Ssawḍen-d lexbar n lxir n Lmasiḥ, d acu kan, di lawan-nsen werɛad d-iban Lmasiḥ, lameɛna s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi becren-d ɣef Lmasiḥ. Nnbi Dawed, yellan d agellid n Bni Isṛayil, acḥal ihellilen, acḥal n ccnawi, acḥal n tiɣri d taẓallit ɣer Sidi Ṛebbi, yessaram leslak n wat Isṛayil, leslak ara d-yefk Sidi Ṛebbi i leǧnas merra, di Lmasiḥ ara d-yasen. Ayagi merra leqrun uqbel Lmasiḥ, ay atmaten. Ihi Buṭrus ismekta-yaɣ-d ayagi, yenna-d: "Irgazen-agi yakk, lanbeyya-agi merra, meyyzen, qellben ad afen lawan d wamek ara d-iḍru wayen d-ixebber Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan deg-sen." Ṛṛuḥ-agi, axaṭer d Ṛṛuḥ-agi n Lmasiḥ i d-ixebbren ɣef wayen ara yenneɛtab Lmasiḥ akked tamanegt ara d-yasen deffir leɛtab-agi. Ɣef wacu i d-xebbren lanbeyya, ay atmaten? Xebbren-d ɣef Lmasiḥ. D acu i ɣ-d-teqqar tseddart-agi i d-neɣra? Ayen ara yenneɛtab Lmasiḥ akked tmanegt-nni ara d-yeddun. Ay atmaten, ɣef umidag yenneɛtab Lmasiḥ. Uzzlen idammen-is, ittwaṣelleb, ay atmaten. Mačči d lḥaǧa isehlen, semmṛen-t ɣef umidag, ay atmaten. Lameɛna ayagi yura-d si tazwara, idammen-nni uzzlen i wakk ad aɣ-yesfeḍ ddnubat-nneɣ, i wakk ad aɣ-yessired si lmut, si ddnub. Ayagi, ay atmaten, caren-d fell-as lanbeyya. Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan di lanbeyya merra, deg yergazen d tlawin yextar Sidi Ṛebbi si tazwara, caren-d belli Lmasiḥ ad d-yas, ad yenneɛtab, ad yemmet ɣef umidag, u ad d-yeḥyu ass wis tlata. Atah amek ara neɛqel nnbi n tidet, d win d-icaren ɣef Lmasiḥ. Ittubeggen-asen-d belli mačči i nutni, meɛna i kenwi i d-xebbren ayagi. Ayen akk d-xebbren lanbeyya iqdimen, ay atmaten, xebbren-t-id i nekni ass-agi ɣef Lmasiḥ ara ɣ-yilin d amsellek. Degmi lferḥ ɣer Sidi Ṛebbi, ay atmaten, lferḥ d tameɣra tameqqrant i wid merra iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ d amsellek-nsen, d Ssid-nsen, d Ṛebbi-nsen. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, timlilit yid-wen ay imeddukal a timeddukal, ar timlilit i d-iteddun.